Togo Info. Le Togo à votre portée. Enyo aƒetɔwo, aƒenɔwo, mietɔwo, mienɔwo, miefo miadawo, mi gblẽ be aƒetɔ Jean-Luc Nehoma kele nye UFC me me ha me sɔ me tatɔ ye wònye va yi tsa vɔa egbe ŋke wònye aleke du nɔ le ɖe go bia leke kpɔa ele ya nu me vɔ ebe ga tse ke wòaɖo anya ye le nye le Templier kpɔa ele mía gbɔ le gaƒo nyɔ be Togo me dua me nya koe lo mi la kasẽ vevietɔa ne míakpɔ nu ade ŋku nɔ alé ŋku nɔ ŋutia wotri via be ŋke bla wɔ via dzia Togoviwo ɖeka ne woadze akɔ agbatsa dukplɔtɔ nu yiwo katã ale wole kpɔm ɖo le woto makpa dzia ŋkɔgbe aɖe emɔzɔla de ame dzia ela ɖe via ela nyoa ekpɔa ke mi nya si ne ya elɔ be anɔ mía ŋuti ne mía akase ne kɔ aƒetɔ Jean-Luc wɔ miawo zɔ yo nye ma xɔmetɔ ofɔ eyi di lɔbɔ ɖe ŋutɔ gba nɔ dukɔ eyɔ vi ɖe wa mía dakpe na Mawu. Ame sugbɔ bia mi le ke ŋgbea. O mle sesẽ ɖe mle sesẽ ɖe wo ŋutɔ kafla lo amewo ye politika enye edɔ wɔna wokpɔna viɖe ɖuɖu ɖe mea wonɔna mɔa dzi gbe sia gbe anɔ do ami nɔ anyi dzi ne míawo mi wɔ politika vi ɖe mi bu nɔ te so mía gbe ŋuti vi ɖe wotsɔ la relancer business wo affaire wo woate wɔ via keke ɖe dzo wokpɔe ɖa donc magblɔ me na wetri amade yawo mea ŋkpankɔ ŋutɔ gbe ŋuti vi ɖe eye zɔmɔ vi ɖe zɔmɔ vi ɖe ŋgbana trɔ dzona mi ƒo aƒo sugbɔ ne ah wotsã akpɔ nu ɖe asɔ ho zoe. Ne anyo la afa me ne nyo kpoe. Ne apanga ɖe ɖe ta na wo magblɔ me eye na mi gase ŋkɔ nye kpɔ baku do enya vɔ̃ ɖewo va tso mi ekume nyawo la ele gbɔ ŋutɔ le nyamanyama ɖe ɖe voa míasɔ kpata na Mawu voa magblɔ me pe be mi dze aɖe mɔ na me mado pe be dzɔgbe na me dze na be nye Togo be dukɔa kekekekekeke so Togo vi tutu gbãtɔa dzi kele nye be dukplɔtɔ va kɔ ɖo Togo vi evegbɔa kele nye be chef de file de l'opposition enu aseme wɔ pe nɔlɔwo kele nye troisième personnalité de l'État egbe so va ku ɖo ministre dzi kaka va kɔ ɖo politicien kpata kewo le dziɖuɖua dzi bakudo kewo le opposition dzi alo bakudo kewo nyi indépendant wa kekea ŋdo pe ye be dzɔgbe nye ne wa kpata lo ebe to anye ŋɔ be mianɔvi kpɔtɔwo ko wo ŋkpɔna viɖe ɖe kpe le politika me kele nyi mianɔ ko le asime titsa ko le suku le fiɔnu miameviwo miatɔ ko le agble me driver ke le mɔtoto dzi kpɔtɔwo kekea le biɔ pe be dagbe dzɔ nɔ epe ya ne hlẽ dzidzɔ va na ame sia ame enya vɔ̃wo no va yi mais epe ya me ke mi le ɖo ya ke le nyi 2020 ya mo le gbe me 20 sur 20 ya ne nyi 20 sur 20 na ame sia ame enu ko ye wòle dzia Mawu ne sɔ nu pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ mais dagbe lãmesẽ me le Yehowa be vɔvɔ̃ me eye 2021 míakpata míagado go vevietɔa míabe entourage wa nya vɔ̃ ɖe kpe ŋgatsu míagado go le ŋutifafa me le lãmesẽ me míagado ƒegbe ke lo. Gama nya vevi ɖe ŋutɔ wònye. Le yiwo katã mi ŋutɔ aleke mi fɔ ɖe gbe nyuie. O ŋdakpe na Yehowa. Ŋdakpe na Yehowa. Nye meva fi ka mi ɖo anyi ke me ŋkɔ le nye le Templier. Ale tsa fɔ ɖo. O mi fɔ gongongongongongon. Ŋkpɔ me le Templier ɖe. Ha ɖe mi ɖoa mi wɔna tapage sugbɔ. Míawo míabe dɔdeasi anyi mi na ne mi kpɔ me nu ɖem le nyɔ wa mi gogo na qui de droit gbɔ. Nye nye ke ma gbɔ qui de droit ɖo le. Aleke wòdze le dze ɖoa. Ok wome nu ya gblẽ. Ok wome kpɔ ɖe nu ya m le nyɔ. Ok ne ma be doa nu ƒɔ be nye fifia. Ke ɖe ma ŋlɔ le réseaux sociaux dzi ame ɖeke ɖeke m le contre kpetɔ. Amewo le wɔe. Solution kɔ le kpɔ vi ɖeke le to le me. Nya ke ɖe kpe ɖe vɔ míawo mi préféré na mi gogo na par exemple directeur de port gbɔ. Ayi bɔ zi ɖeka. Miabiɔ audience. Enu yɛ la. Bubu ɖe. Eye mi va wɔna tapage tɛ makudo yo. La me ah miatsa mi wɔe ɖeke mi wɔe ɖeke par exemple anɔ kpɔ ɖe nu ɖeka. Mi sɔ ko lɔ recensement. Ye miabe antenne ko le kɔƒe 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 mu le wɔ doa. O va de irrégularité ɖo to mais kito masɔmasɔ ɖo mais kito ɖo bloqué nu na mo ɖo gblɔ nu. Am tsa zɔn ke ma te an wɔe. Wa zɔn sɔ yi seni gbɔ. Mais edze me wa dan keke ɖeka ɖo. Enua dzi. Enua dzi tete. Keke ɖeka ko da ɖe dzia. Ntsa doléance nye. O le te gɔmea. Em em veille. Mena wa de ɖe dzi. Enya wo tsã. O se tsã. Ose ye wɔ ɖe dzi ne wa bɔbɔ nyenye be gbɔngbɔn koe. Eye miɔ mi le kpɛ mi la bɔbɔ awo miɔ mi le kpɛ bɔbɔ nyenye be gbɔngbɔn mi la sɔ xɔ gangan. Eye mia tɔgbuiwo ŋutɔ do lome na egbe blewu. Ye xɔ le fie gagawo si. Le be lu be nyawo gbe blewu be nyawo eko miɔ mi le da pa depuis 19 août ke nua dzɔ le du me fia. Mu hiɔ la. Vi ɖe kpe ma to so me. Vi ɖe kpe ma to so me. On kpɔ me révolution ɖe. No mi la wɛ mi la wɛ. Ok, mi sɔ so lundi. Oui. E mi te dzi kaka lundi kaka na vendredi ne mi kpɔ ta no kpa mi trɔ buta mi. Buso ŋuti. Révolution na ka un mois ya ɖe. Ke wa etrɔ zuna ekpɔ nke dzɔ Algérie gbe trɔ zɔn azɔn le mi nɔ zɔn gbesi agbe. O le se gɔmɛ. Ke ma ɖe vi ne duɔ. Ke wa le ko du ya nɔ gbã. Wame nɔ la gã. Anɔ yi megbe dome gasia game. Wame nɔ la wame nɔ gbesi agbe. Amewo ko vi ɖe ɖe wa si dome nɔ gblẽ no. Wa miɔ aya ke mi ɖu le Togo ba nyigba dzia ɖe. Edzidzi, ekeke, elolo. Vi ke le mia sia ɖe. Mi lé be ne ya. Mi dzrae ɖo ne ame sia ame ba ho zo vi ɖe. Le miame dɔwɔnɔ mea, kafla mi dona kudo ministre. Par exemple, sɔ ku ɖo tsitsɔ be dzena me nyɔ ŋuti. Ŋutia. Miate mi gblɔna nya ko miate gblɔna. Mi dzra nu me. Mi dzra nu me. Donc egbea, leke tsitsɔ be nya le kan ɖe me ɖoa, miɔ mi kpe me. Egbe be agba me le ka ɖe me nɔ vi ɖe. Enyo wusan. Enyo wusan. Semaine ya me ŋutɔ kpo ma gblɔ, semaine passée. Le week-end passé a, mi ba kɔ ame gã ɖe mi dogo. Ba mi ɖe ƒomeƒo sɔ ku ɖo dɔwɔtɔwo be nyɔ ŋuti. Mi le kan sem. Le nye ma sem kankan mea, ye mi le to me bon. Fifia, ŋkɔ ye mi wɔa réforme nu ko mi le wɔ. Ye edua le gbɔnvi ɖe wusan. O le se gɔme. Ŋkɔ mi ma te ɖe nyɔ ɖo go. Egbea mi wɔ ɖeke na mi wɔ ɖeke ne secteur. Egbea mi wɔ ɖeke. Anyi recueil ɖe na anyi. Ke ne dzumevi sɔea. Edzumevi la se retrouver le me. Fa nya ke nɔ globoto ɖe ke amne se gɔme kpa. E ŋutɔ gbe me wo le se ma. Mais 2005 ke ye ahoetɔ fɔ esɔzi nya si gbe le xɔ dua. Masse salariale. Enye fonction publique tɔ. Keke me gakotu na le dua me. Musu 30 milliards. Wa egbe 2015 yo le 278 milliards. Ah bon? 30 milliards. Ma wo be nya le to. L'année de kam. Le ƒe wa tɔn mɛ. Ƒe wa tɔn mɛ. Oui. Ojo le dans les 30 milliards, sur les 278 milliards. Autant le revaloriser salaire na mo. Va amoro va na eh do to va na fi no le pompoa e si gale si 2003 be nya mene alo 2001 be nya mene. La dema suma so pele na mo wa. Voade. Voade ahama. Ala gbele mu sega mele dia. No mo ti o ko gasi amele na mo wa. Awo. E Togo de kayo. Togo de kaya. Hihi anto sen la fi de gbegbe. O le se gome. Enu won ti mi o mi gbona gbese mi ade. Edukowe le hozwe wu mi pata, edukowe le développer wa PIB. Produit intérieur brut. No, kpɔ nu no do Ghana megbe ya. Jus. Akɔ la me sɔ jus so gbedzi va la va sa agbankpo la ɖu. Agba la ɖu fe. No me ya timati ele ende kpekpe se nu wluwlui ke dumeviwo hiã la sɔ hozwe ya. La ɖu gbe sia gbe ya. C'est produit au Ghana. Wunto le wolo ma anyigba dzi. O le se gɔmɛ. Aɖo ŋkume na ne nya le pompo le radio ya ŋgblɔ me na. Ministère de la ministère de souveraineté, économie, sécurité, défense, mi yo anu mama mais awo. Le ka Afrique le gbarwa. Ni ministère de souveraineté tout mais doit ministère de l'industrie. Fou problème pas le wa. Adowa mais le problème de quoi. Ministère de l'industrie et du commerce are. Et la ni qui et la ni le connaît ma ministère que do nous saint do power. Et beto mena et non et partenariat. Ni so mi Abidjan. Et Kenya Abidjan, mdo bakudo Côte d'Ivoire be dumegan de ka. Wa be président de Sénat. Et mi le kansem. Et maintenant le ko le wedo ka mjo remarquer ndudu pɔ le d'Abidjan. Et me yo mettre ensemble agriculture. Voilà. Mais ende kpekpe ke yo le di la wa fifia ne banane ya yo di mani premier producteur mondial. Objectif est moi. Yima. Egbe no le ke ma EVA. EVA. Kakɔ gbe so elubo, kakɔ gbe so ekpa EVA ba gle le mo di egbe Côte d'Ivoire le di la to Liberia qui est premier producteur mondial de EVA. Donc objectif wa mina so voix mais na re. E mena re. Secret ni mena re. Ne politiciens yo mi de kpɔ yo le kono yo wa dre voir le ke ni développement ne joya de yo won na dre nti o. Enu yi ke ne be dɔ yi ŋkɔ gbee la. Eme Nyemewɔ na yo dze be kple ŋuti o. secret ke le. Nu ke le ke le Côte wo ŋutie ma. d'Ivoire Eye miagbɔ fi yɛ mi sɔ kpata blibɔ le eze ɖeka me. Enya blɔkɔtɔ ɖe si mi le dama nye mia nɔ. Nyemenya o. Ya me ka mewɔ dagbe nye o nu ka ta nu la nɔ nema ɖo. Leader politique woe. O le se gɔmea. Ne le nema dukɔtɔwo ɖe woma ɖe ɖokui ɖe aga aɖe kɔ fie dumeviwo be vala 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 ke mi le mɔ zɔm nye ye wa. O ŋkpɔ me na fofo nye ahaba. Egbe be ŋkeke me ke mi lia ɖe. Dziɖuɖua ɖona kanu va ɖo sɔna dɔ ye. Dziɖuɖu ma va dzi o le axome. Me va xɔ. Mo dzi ɖe nɔ communiqué me ɖe dzia. Nɔ te ma ve dzi na woe. Ɛhɛn. Ne dziɖuɖua sɔ nu ɖe gbana dua me. Ɛhɛn. Eɖona ye be alɔziwo ke sɔna dɔa. Ah, ne la wɔ communication ya, Togo presse me ke be la te wɔ ɖe. O le se gɔmea. Alo le radio d'État dzi. Alo le télévision d'État dzi. O le kpɔ ɖa. Donc míawo ŋutɔ ke nye dumevia, ne wɔ vi ɖea mi ɖo nɔnɔ nyɔ ɖe mía ɖokui me na ah ne ganye zi ɖeka le wetri me tsã le ma da ŋkuvi ɖe ƒu kpɔ me na le dagbe ɖe va dzoa si ma eŋutia ma te profiter ma. Eya nye éducation civique et morale ke mi ɖo na nɔ wɔ ne edumeviwo ziagbe. O se edzɔdzɔ ale me na ame ɖewo na nye gba no kpɔ leader politique ŋutɔ na nye gba no ɖe nye nu yi ɖo gbɔ le wa xɔmea d'opposition lo comme yi ʋuʋua o la kpɔ presse o le wa gbɔ gbãgbãgbãgbãgbãgbã liberté nu le alternative nu ko gbetesɔ le ko dziɖuɖua kpɔa yeke nɔnɔ wa si n'o bia mi Togo presse ma la bia se nke asɔ ma. Ɛsɔ wɔ ma. E ma abia se be ŋkɔ ma sɔ wɔ. O le dzi be exɔ amɔ me teƒe enu ka mea le wɔm le nyɔ ɖe kɔ te xɔ teƒe ena be mia be mi le wɔ sur place gbe sia gbe. O tsi teƒe ɖeka da ɖe. Ayi mi ti teƒe ɖeka gbe sia gbe nu ɖeka ŋkume kpo mi ɖe wɔe. Enu yi me dzi ma nya enu yi me aɖe aƒetɔ Jean-Luc xɔ ma o. Le yiwo katã enu yi me dzi ma nya nyi be ɖe kafla ne enya aƒetɔ le aƒe me ye le dɔ wɔm ma nɔ kɔm le dzi ne eviwo be vɔ la nu yeleke nu yeleke nu yeleke me le wɔwɔm ye dua nye yi egbe vi dze be ne kpɔ ne kpɔ dua gbe ya nuwo va na dɔme le fi ke nye dɔ du dzi ɖo le wɔwɔm vɔa be kloe be wodzo le zɔ avu wole dzade ele tsi ƒum le wɔm ne yi. Eye ɖe gblɔ no same na le. Ŋkpɔ me na mía be dziɖuɖu ba kame tsi ɖo tsã. Kame tsi ɖo. Woɖo ahlɔm ba kudo vieille méthode. Ŋkpɔ me sã le aƒetɔ Nyasigbe eya dema egame eyɔ me ne fa ne. Ee Kongo la ɖe nu ke nyi du be nya ɖo goa. Ee woɖo la bu tame ze gbɔn ze tɔn. Epeke wona nyia ebe nu wɔ. Enya mo se gɔme o. Ba egbe mea ŋgblɔe le radio dzi le fie kpɔ enya me eva gade mɔ mianɔ ƒo nya ko mi le gblɔa. Ne nyawo va le trɔa le me yɔ ame ɖe va gblɔ nya ya trɔ ƒoe na mi gbe. Kpɔ nya ke be gblɔa le kudo nya ŋko va le du egbea le nyawo le me ma. Ministère kpata ŋgblẽ mo ɖo la ɖo be cellule de communication accessible au public. Le setie nu. Awo. Nyawa. Awo. Gbɔndzi ɖe. Me edzebe. Edzebe. Vɔ yi me tsɔ be le setie nu. Nɔte. Ne nya sia nyɔ sɔ dan ɖe o kplɔ la dutoƒo. O le se gɔme. Ne nya sia nyɔ sɔ dan dutoƒo. Donc nya wa le un peu sensible vi ɖe. Vɔ le setie nu ɖo ɖo cellule de communication accessible au public. Ne dumevi ɖe tsi te gbe. Mais ah, o me projet le filles, par exemple, nous sommes ministère de l'Agriculture, un projet PASA. Amelo le gbe nyan ke projet PASA. O se ne kpoi. O le se gɔme. Projet PASA de nke opportunité ke na dumevi o. Mais de kpe munyo. O le se gɔme. Ame gbogbo Togo va kpa gbogbo to munyo voa. Nu wa PASA ma projet nu ne nto be ni. Ke la na mena agbeto la hozoe. E chan la to agbe e la to agbe me no. Donc ne nu va le ne e dumevi nto chan. Ngana hésiter mina ya approcher autorité o. Ne me ministre wa il va donner pour nous support. Tena ojo si na nyan parce qu'on va rola de Jimmy 20 mina mere. Ne me le du hotel kuku aba pan ko tublebo. E nya o va mi tuecha. Ba ministre ojo hena vide. On est ici. Va on to doit do alternative bu. Et directeur de cabinet de funu, attaché de cabinet de funu, secrétaire de ministère de funu. On to ola do nu gbegogwa mo gboku do gbeblewu. O denu menu me jibe o le se comme yo de kaka fran ke ministre uru agadaji no ministère de l'Agriculture là toutes les fois que mbaku mi dona goa mais oh na me siame ati no jume de ke la bibi de mama o président mi gbona de ke la le ke ade le ke mi do anya me la me directeur ya bo yi fi ka ji e tala mono si ka ji afi ebele ya engrais be nyo ji dagblan e nto sans téléphone pa ya me o sia o yi la se nu gomme ke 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 tu comprends? Ça dépend boubou que me sonne et boubou me sonne. On peut nos radio dire nos hommes ya ka me to honvi nous par exemple mi no du me fier kaflan et mi va politique va pas dire. Mi a to boubou to bon c'est un podro. Mi o radio fier me so bien mais est-ce que dit mais Président Faure Gnassingbé egogo gbɔ me adogo ma eme nya ma te do ŋutsu alo egblɔ nya Ebe yi dze o dze se o me akɔ na yo. Onya mi nga yi vifɛ fifi o. Mi nga yi vifɛ fifi o. O ŋutɔ ne mu zum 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 nyuie ɖe alo ho fún ahua vɔ. Ŋutɔ zogbe avɔ. Ŋdzidzi va kpɔ wa. Kafla ne dro me ma xɔ we. No tɔ zogbe avɔ. Vɔva dze míaxɔ mía ƒomƒoa enua ŋuti na amegãxo le dumea. Ɔzã amegãxo ba sɔ be ɖena. Wɔla yi ŋgodo me kpo. La ƒomƒo na kpa vea. La ƒomƒo na dziɖuɖua. Eya ela nyi exɔ gã me be nya. Azɔli wɔn ya xɔetɔ ge Kristu le zɔn egbe. Mi be le ƒomƒo. Ŋke nya ke ya gblɔ kpɔ be la gadzi be ya gblɔ egbe o. Enya ke kpɔ gblɔ kpɔ le Togo ya. Ye gbea eye la va nɔ radio dzi me ɖeke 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 ɖeke. Nya kafla amewo ne mi le ƒomƒo na nɔ ase me na mi le kpɔ viɖiɖuɖu ɖe me awo. Esɔa ne Mawu gblẽ gbe na mía míawoe la va nye amegãxowo kowoe la va kplɔ dzo ya sɔ. Ne ɖevi kowo nye mía nɔviwo wa ne wova le wɔ nene le ŋgbodome na mía ɖe mi la te yi ŋkɔa. Donc anua ŋuti nyi dès à présent ne míawo mi le ƒomƒoa nye amegãxowo be ha kpɔndo na. Wole se gan amegãxowo be ha kpɔndo na. Elena ke la tsitsi sugbɔ. Eye wa donc are mía ƒomƒo nuku yiwo la mi na conciliation. Edzoa mía kpata mía tɔe. Wole se gan ame ɖe kpe la kplɔe. Eye ame ɖe kpe ŋkplɔna dzo 100% mais c'est maintenant satisfait dzo un peu. Awo awo awo. Wole se gɔme. Donc avi kankan ke va ya ne mi de d'accord ame na réforme ame ya ɖeke ame ɖeke ɖe ke nyi ɖuɖu na mi ya ɖe mi nga wa dzre ɖe ya dzi o. Ke le nyi ɖuɖu na dzumeviwo wa ɖe mi nga wa dzre ɖe dzi o. Ee mle wɔ yɔyɔ na enɔa power tɔ tsa me na ɖe ke nyi ɖuɖu ne dzoa ɖe no hu agbo le nu na ame sia ame. Wole se gɔme. Parce que ame ɖewo wa gbɔ no va ɖo wa gbɔ wɔna no si me ahan wole opposition ma kpa me edo ewɔna nu ho esẽna ŋu vi ɖe me yewoa collaborer kudo ma yi nene eye ŋutɔ ya président du Sénat de la Côte d'Ivoire ele to na mia ɖe ne yewo wɔ yewo ba dre politique egbea kaflɔ ma se Guillaume Soro la gbe me na yɔ amewo ko le da banane ba gblea mi tɔ zɔ agble o. Matre possible. Mena nɔ mea fifia ɖe tso banana ne kponu mi ɖe 700 tso mia dom fún la sama ta mi trɔ 200 la ma do nu nyawa me gbe ɖe o bon huan ne la pɔmpɔ la gɔme yɔ Alassane Ouattara nye ko mi ɖo adre ba lo amewo le hiã engrais réforme ya ɖeke mi mɔ ɖeke ba do ame sia ame dzia agbledatɔ le hiã enua machine ɖeke nua sɔ nu ya ɖeke funu ya wakpɔtɔ wonɔna wonɔna du Parce que nya be ema zu dua me nya ema. Parce que tɔ tsã le kpɔ vi ɖuɖu o ŋutɔ ke onyi Ame sia ame le kpɔ tɔ me. Eye ne to na we kafla nya mi Côte d'Ivoire nye so am kpɔ amadan ke mi plein fi régime. Ame 4000 fifi 3500. Mi funu kɔkɔ amadan régime lokpo lokpo ɖo dzi yo me 2000. Ebe Côte d'Ivoire ke ye kafla niveau de vie le be na mi amadan dzo le kpɔ wo ma. O plate ke bi dze ve o ma te du yo. O le se gɔmea tsitsinga ye mple moto mple moto kotoku ɖeka aɖukpo aglankpo le kum. O le se gɔmea aglankpo le kum. Eme leke nuɖuɖu afi ma leke nuɖuɖu kpɔ le dzu ya me ɖeke o. Eye va nya polisi ko le wa eye mena dzumeviwo keke wonɔna dzu ke nyi la ɖo ƒo dome na mi ya enyi mia kpata nya mi nya. Wole da dɔ wa ke wole kpɔ ŋkuvi nɔ. Wole kpɔ ŋkuvi nɔ. Ne dɔ me nyo na ma kpa. O le se gɔme. Sinon a problème ko le ɖo mia dze polisi le racket le mɔdzi le funu. Aƒetɔ Jean-Luc Homa le yiwo katã mea le miage politique me nyawo mea me nya be mi le nya gblɔ me nyawo se ke va wa le gbe me nke mea yose ke me sɔ me tatɔ mi nyi aɖe le be fɔ ɖe gbe o. Magblɔ be nye dzi ɖe ma ƒomƒo sugbɔ le USA ba kpa dzi o. Egɔme na adrevi ɖe va ɖo mía me. Eye aɖe mɔ na me ma ƒomƒo vi ɖe so ŋuti. Vi ɖe ko. Vi ɖe ko. O mía gakplɔ aƒetɔ si va nu se Philippe mo kpɔ ya me nya. Etsɔ se kasete ta ke va ye be ku. O kpɔ me 2013 mea mi yi élection législative. Enua me dɔn mía dzi o. Me de mía dzi o. Condition ko mi yi le gã mea condition a kafla ne ye me mi yi le gbea mi la kpɔ nu nenea. Egɔme na amewo nɔ ligue contre mi wonɔ wozu mi mia ŋutɔ mia radio fi amewo gblɔ nya vlo so mia ŋuti woɖadze wogblɔ nu ke ma ɖi so mia ŋuti ya le te ma ne ma le lome ŋutɔ hɛn o ma te afi ɖo ŋutɔ mi le wɔ mi tsi nɔ. Vɔ mi yi local mi kpɔ ndeke local me ŋutsɔ ɖe. O nɔ te la nɔ te me de kuku de kuku ma gblɔ nɔ vi ɖe. Le wa mea ministre Mandre nɔ mia si. Wa a ke mi ma kpɔ nu vi ɖe o wa nye me partenaire me na Amandre mi ma gate xɔe o. Mi da ɖiɖi va ŋgbo dome vi ɖe. Nyɔnu koko be nya yɔ. Ahama enya tɔtɔ mi le gblɔ. Non, mais c'est mais Avenue politique ba se ne kanu nene. Donc enua trɔ va va amene. Le amene amea, ave Mandre ko ɖu ministre zan otɔ kɔndzi. Edzidzi. Eye yokpata la nu ame amene wa me. Amene me. Kɔngbɔ ame ɖewo nyi parlementaire gã me tsã oge. Wotsã oge. Woatsɔ trɔ va kpe Amewo. loa. Kpa ŋke madzɔ ŋke madzɔ kpɔa ava mi xɔ axwetɔ ha ba le fie mi xɔ axwetɔ ɖo dzi mɔ kpa evɔ wolokpo evɔ ezokpo da le agbea me evɔ tɔ tsikli zuzu kotɔ. Fu me nva va nye ŋutɔ nye yɔ Va, wɔ hama be ma va ƒo ŋpo. Eke le ƒo ŋpoa me yɔ ne nu ko le dzua mi dzi ye mi kpɔe. Ke ye to nana mi mena ɖe terrain nyi nya. Mais gama mi na anyi le funu ame ɖewo na anyi ɖu ministre gã me xɔtɔ mi na o me tso gama mia ŋutɔ tso me ee me nya lɔ politique sia wɔ vi ɖe. Terrain nyi nya. Ne mi sɔ terrain da ɖe mi me yewo kpasa akɔ ɖe alo négociation do nukpe la kpe mi. Mi va mi te na nyi mia vɛ wɔ dɔ. E va gblɔ la fi mi ɖagbe. Mi va nɔ axwetɔ gekri si le salon mi anɔ kansi anɔ nu me vivi ɔ. Nke mi va le gblẽgbe ma o ha bia ŋkɔ le gblẽgbe o ɖe dzi mɔ ŋkɔ le gblẽgbe gblẽ ha dze me ele se ma si Kristo ya ɖe. Ewɔ dɔ sie. Leke Yesu Kristo va. Esɔ Mawu be nya va. Eva wɔ vɔsa. Wole enu nyuie be sɔ gbana va. Wɔm se gɔme o. Wole woƒo wo wi woke le ati so gãdzi. Vɛ dzi 2013 be enregistrement ne trɔ ƒo kpɔ. Be ko ƒoa ekua kunukunutɔ egblɔ ya ɖe edzo. Ke be dzo ke be ku dzo voa kaka 2020 me mi le ya be ku voa me ke wole wɔ dɔ ne ma apostolo kaka mi ŋkɔ kaka le gbea. Wokoe va nyi dɔmɔ. Edɔ ke miata mi ɖo la wɔ ke Jésus Christ nya kɔ na mi voa mi va ke nya défendre va défendre Jésus Christ Olympia. Ba wo ma kpɔ va ŋlɔ ɖe ŋkɔ me na enye va zui le radio dzi. Yɔ ba woyɔ mia kpata va bɔbɔ. Nyamu yi ebiɔ se na le ne mu zui ɖo ma mi gblɔ ma se la. Ba nya ke be kpatakpata kpa wala loko e se le kpe complot da ɖe quoi. Kpatakpata kpa ame vu kpa va so kodzo na gbɔ me yo suspendre. Yɔ. Ne ne nya ye wa. Ye ŋkpɔ sɔ dzedze nu me matin kpa. Ndzo kpɔ na Eko dzi fi ke da si ne gbegbe. Fifia ŋkɛ dzɔ. Ŋkɛ dzɔ. Ke mi ɖo ʋua mea axwetɔ Jésus Christ Olympia ŋutɔ va le kplɔ bɔbɔa. Eme ya fifia me fifia kpa gbogbo nɔ hlẽ vu me mi gbɔn dzi ɖe me mi gbɔn dzi ɖe me mi gbɔn dzi ɖe. Ya kɔngbɛ mi la wu ma alo mi na so. O la kpe tsi nɔ. Ma kpe tsi na ma. Enu ke wɔ mi ma dzɔ gblẽ tete ya. Kpa axwetɔ Jésus Christ Olympia biɔ ʋua kpata se na. Anyi nɔ ƒe anyi nɔ katã. Qui ont lu les déclarations de monsieur Homao. Mais maintenant, silence radio. Ntama ou ken le sous-bois non. Et même dit. Ame sia ame kpe. Ame sia ame bɔnu le ʋua me ke wa axwetɔ dabla ke va mea de Homao to kpoa ohin wa lɔ ne ɖeke. Ebe a de déclaration ɖeka to kpa ohin wa lɔ ne ɖeke kpa ɔntɔ trɔ ŋku yɔ nɔ kpe vɔ gbaɖi. Kpa fún me axwetɔ Jésus Christ Olympia esite edzo. Ah, kafla président yɔ bɔbɔ. O le se nya. Ye be tsi te tso. Fia loko jama o ɖo. Bɔbɔ ŋgba le o ɖe. Lo me ma lo me nyama o ɖo. Gama nya o le me. Ntsi te kplɔ doe. Ɛ tse tso. Fifi va be mɔ ke ŋkpɔ ntsi te dzo ɖo ma. E jɛ ele si. Bɔbɔ dzo ame tsi atsɔ dzo le ɖawɔ ɖo. Ele si o le dzi o da ɖe ene quoi. Parce que mi gɛ ke mi mi le wɔ dɔ. Enu ayi mena de enu ke le dzɔ le UFC le gbe mena edɔ ko le wɔa. Ame ɖe ya le kpɔ me envie. Sɔ di me mbia ebu se me la te onu ko le wɔa. Kpa ebo ne kpɔ kɔn ba kpa ebo kpa ko so ama na ma. Nga xɔ me kpa nya ye nkendo me na o. Nya me nye ma te zu Kristo. Parce que kafla el Jésus Christ a etɔ ko vi be nya. Ele mia de nye ma te zu. Et puis Jésus Christ ante etɔ ye ke dzi ma ŋutɔ be xɔlɔ̃ be. Oui. O le se gɔme donc nye ma te zu. Pa mla xɔ me kpɔ kpa usi ke va zinga na kpɔa. Xɔ ma ko so na me na so tribunal lo. Nya ke mi le place le mia ŋutɔ mia nɔ de ma tribunal so va na lo. O wɔ requête kekekeke so va na me yo suspendre pour 4 ans. Me ma ga nye sɔ me ta tɔ UFC me ke o lo. Ewa. Et puis amené. Famene tɔ va yi bɔ ye. Oh, c'est ne kana wa. O se na. Voa malgré ko nu wa nga kpɔtɔ te va na dɔno. Parce que nye ndo rancune o. Nga kpɔna tɔ, nye ba ko axwetɔ mi do na go. Ne me ma wɔ nu nye ɖeke na e le alɔbudzia mu wɔ nene. E hameviwo e nga de na egbe egbe no yi USA kpa me hameviwo fɔn le biɔ ta egbe sia gbe fiem to ma. O le se gɔme. Wa ntsa axwetɔ Jésus Christ Olympia gbɔna gbe sia me na ma yi bɔbɔ. Ma yi na me ɖe biɔ mia ne ma me ye me ma va me fo. Oh. Kafla ne ŋe do tsivi vɔ tsã. Tsivi va ŋutɔ kafla broderie ɖe ŋuti tete. Ŋutɔ la le ŋku ɖe tsivia ŋuti me. Nye ŋutɔ ya to tsivi be nyi ko ŋgɔ tsivi. O la ƒle tsivi la do wɔ na me ɖe kpɔ la me tsi gã vɔ do ya. E ma te nene o. Mi ŋute sɔ huissier va na nya. Me na ɖe huissier. Ye sɔ ma wa na me kpɔa esɔ kpɔa. Ma va kɔ ɖe funu kpɔ ɖe ne ganyi lettre d'invitation tete ya ɖe. Mi ŋlɔ nam. Ma nya me na ɖe. Mi ma mi invité va bɔbɔ ye. Esɔ ne ŋtsã va sɔ la ƒom ƒo ɖe afi ɖe. Ma alo ŋutɔ sia amewo nɔ dze wo nya le hame ame ɖewo me wo suspend ame ɖewo nya débat wɔn sugbɔ. Kafla egbe le Togoa mi ŋga nya me vi o. Wa malgré ya ŋute nya le wɔ ne o. Parce que ame ɖewo le wole oppression. Ame ɖewo me dzi la kpɔm o. Wo ga dzi la kpɔm le hame. Ma ya sɔ nya sɔ dɔ va nya nyɔ me dɔ ke nya no wo ma te we o. La preuve que wo mo suspend mo so ame ɖe va tutu gbam te we o. Ame oh ke ɖeviwo kpan ko ya ena zo. Parce que on tɛ ke le ɖeviwo ɖo. Na se men kana wa. Na se ne kana ame sia ame akudo ebe arie. O le se gɔme. Ba ntsa nya me na ntsa nya force de frappe nye. Ba ntsa leke kpɔnbɔ nu kpɔ ne ya. Carrément wa kente me ba o dɔ kudo ba na meeting do après nu lo mba yi na. 27 avril on a foutu en va yi kaka va animer non. Malgré que suspension elle le toujours pour leur prouver ma bonne foi. Ba ka fana nya va le gbe vɔ quoi. On va le de homato le normalement secrétaire général par intérim, trésorier par intérim, normalement pas par quoi. On te le no homora nyowa. Pour quand je nyama gana yi pa magano nyama me. Gama ala de fuvi ɖe. Ala de Oh, ne nyama ba miti alo alo Ala de fu na ne wɔ. le jara ho alo le déliré ya. Alo mle ho do courage na arrêter. Nyale ke nyale do kpongbo na. O le se comme agbetɔ do mo jina kpo. Ŋgba le hame ƒe vɔ egbe aɖe nukpɔkpɔ nu ɖe exa gba tse le afɔ vɔvi dzi la te ŋgblɔ fie ya. Nya ne kam nya gbe Eh. Ke nya nkplɔ ha sɔ législative de 2013. Eh. Les conditions barabara on Eh. mais ke ye ANC tɔfɔn le zumi e ha kpata ho kpata ligue cadre amede kpekpe ko gbelo nu akpɔ nya wo nya lolo du. Eh ngbɔ kudo 10%. Enye chargé à la mobilisation. Enye le kpɔ fédération be we hwahwa gbɔ ngbɔ ku 10% limité dégâts. Ba mi sɔ kpɔ 3 députés Ame gama. tsɔ mi kpɔ game. Ba akpɔ score ke mi kpɔ ma mi de kpɔ 151 000 voix. O le se kama. Egbe amewo yiwo kpe gbe wotsɔ wokpɔ 7 députés ya. On kpɔ 50 000 voix ŋutɔ tete. Bon, egbe c'est-à-dire maintenant. Eme me kɔ tutu. Oh, edzɔna. Eh. Boycott adɔm nya dzi game. Boycott de ɖevi nɔwo. Eɖevi na mi mi sɔ kpɔ emi sɔ kpɔ 7 députés wa. Septième, eh. Donc 7 députés ko le kpɔ ɔnya pourcentage no ko le kpɔ gbea 3%. De 10, ce qui veut dire que wo me yolo wa yolo kan le kudo ma. Ntsa le 7% la lo me. Kafla lo. Kafla lo. Yenya mo di la senya Non mais non mais je me. Eh ha nya ni UFC nya Eh, ni ma di dada ni bon. Eh, O c'est comme de 10% over 3%, ce qui dit maintenant eh. ntsa prendre en otage 7%. 7%. E sugbɔ sugbɔ. Esugbɔ ŋutɔ. Eh. Voa ke hu templier no kpɔ nu ke dzɔ le ke ɖeviwo Wonɔ mobilisé. wonɔ mobilisé wo dzi míawɔ nua. Eh. Mais awo. Ne gale sɛŋ ɖe kpe ɖe kpe tsa ne nya gayi ɖe kpe tsa mi la bu miatɔ. Míaƒe tsitsi ke le hame ta. Ye nye Gitri Soli. Eh, Ye chef de ma file a. ye ma wɔ mouvement gã ɖe kpekpe. E baba nɔ ze sie mi na mle to le UFC mia ɖo mle kplɔ ame ɖe dzo mawu nya le to no. Ke mi yɔ miabe AGR. Enya ke ŋutɔ na ɖeviwo me mia enu le kpekpe ke mi la wa mia nɔ en clando. Mi ma wɔ propagande gã ɖe kpekpe ɖe dzi o. Ke ŋua ɔmɛ le ke mi la hala survivre ɖo ma mais e la wɔ le bo. Eye le to no to gɔme dzia mi na ne nya ɖe mi kpɔm le nyɔ le du me wa. Miata mia gogo parce que mia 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 toa kafla nɔ Togo be réalité me o. Enɔ gbedzidzidzi ɖe le Togo be politique ya ŋuti kpoe. Donc anu ɖewo lea m maîtriser o. Memu nu dze ŋuti o. O se gɔme ah ne miawo ŋutɔ mia nanyia ke miawo mi kpɔ ebe gbagbãƒe ɖea miata mi tre. Eye mi yina gbɔ ema gbɔ me na wotri yɔ me kpoe. Ba te va yi. Ba de agavi ɖe. Eh, be va Oh, sɔ ne va mɔta yi o. vi ɖe. Ba oh ma tɔ ya zɔmɔ gbɔ na ma nye tɔ nye gaga ɖe wa ŋuti. Parce que kafla nye ƒuna kume yina dzi o. Egɔme ƒuna kume yina eye le gblɔ same na ne wote le homa le nɔ me amewo le salon. Mais on est secrétaire général par intérim. O le nye nye ye nyia o le ma to na nya me ma trɔ yi bɔbɔ. Bɔbɔ. Le nu mea. Eh. Donc Ekpɔ be nɔ mele teƒe o. m le teƒe o. Ina le teƒe. Voa nye ma wɔ tapage Eh, autour de d'accord. ça. Parce que edɔ ke ye miato asɔ kudo dukplɔtɔ fɔ ɖewo le wɔa. O le se ke nya gɔmeɖokpe nɛ. Nya nu ke ye Jésus-Christ le dzi na Togo egbe. Eh, E ekpoe le dzi mena ɖe. Eh. Eye ne gbɔnɔ le mena ɖe. Ke nyi ke Togo viwo la tsɔpi tsɔpi ya ɖe. Eh. Mia s'entendre sur ça. Mo mia ɖu nu ya. Ne edu Ena dzra wɔ. ahoezo voa. Eh. Kafla. Wo ɖo fɛ kuna Ɔmu nu. se gɔme ne o. Oui. Ɔmu ne chance ba réussir ebe nyɔ ye. Kɛlɛ kiri mi awɛ ɖo kafla. Ŋutɔ problème le ahodo me na woe. Eh. N'o na anyi fifi diɛ, o mi atu maison de famille na mɔ. Ame atu xɔ ɖe famille nyigba dzi. O le se nya ya. O mi atu xɔ ɖe famille kpɔa. Ataviwo bi o si te. O mɔkɔ kpɔ. Ame ya si te mi mɔkɔ kpɔ. N'o ga tu xɔ ŋutɔ de ne le mia dan lɔ. Magate mɛ ɲinɛ ma da lɔ. O le se nya n'o ga tu xɔ ŋutɔ a te vu le mɛ. Mm. Ke ya me le kpa gɔme no ho mi ba nyigba. O fi mi ba nyigba. Ho wale ke. Ho wale kafla. O la te ne vi yo va le yia ɖe. Mi ka te do bubu vi yo ŋuti o. Enya enya gã wònye. O le se ma. Donc enu wa ti mi mi le gblɔ mena. Mia to mia mi nya sacrifice ke be wa. Oui. Ne ame kui ve tɔn ɖo le ha me mo le dzi da kpɔ mo wa. C'est le problème. E vo me ɖe fun tɔgɔ be yose grand ko dze si le Togo nyigba dzi kpoa. Ya kɔ me nya gbɔnɔ dukɔtɔ ma kɔ me nya gba. Wo me le de nya me tɔ kura na wo le ɖiɖiɖi. Me nyi nu ke ɖe fun tɔ. Ŋdi ka mi xɔ mi me porte parole, o me porte parole mɔ dzi le fia. Kafla, kafla, kafla. Me te ŋgblɔ nu ɖeke gobi ke la convaincre ame ɖeke ke la wa kpɔ be ame la. Enyi nu ke ɖe ƒoe. O kpɔ be le dze ŋɖo na dénigrement systématique ne. Non. Ne ha nye o. Bon, ele teƒea. Eta tenté. Ɖo nya ŋuti parce que politique am fa nɔ lo. Me fa na o. Si tu ni va ɖo. Wo se na gɔme ne ma. Mi va de situation no me ke. O yɔ me kiti kanko ya alo ne ma alo. Complication va ɖo. Va ɖo. No mu nya nya gbɔgblɔ fifi o dze se me. No mu nya nya gbɔgblɔ dze nya me. Donc enya ke nɔvi nya gblɔ egbe ma tɔn ke nya mu comprendre. Et me le féliciter. Nyawo. O me le féliciter. Mu nya na wɔnɔ. Be nya agbantɔ. Mu nya na wɔnɔ la. Parce que ale enu edu egbe nya ma gblɔ na gbogbe. Ame sugbɔ approché me nye candidat, USA ba nye candidat ma. Ame ba gbonu glɔn. Ame ɖewo se gɔme. Pompo kudo Fogi la ŋutɔ, président national la ŋutɔ, wòtri ame adre ya. Ame adre la ame nyi ya. Be président se le dze ele mɔ dzi bɔ nɔ. Président la gbana vɔ. Susu kawo ya na nyi o. Susu kɔ ma, no le se ma. Egbea mi nye chef de file de l'opposition. Score ke mi ve kpɔ ko mo nye chef de file de l'opposition. Boycott dɔ mia dzi 3% mi kpɔ. Mi wɔ dɔ le terrain dzi. Egbe ne mi présidentiel egbe mi la te kpɔ 10% ke mi mi kpɔ 2013 a akpɔ plus a. Mi to nyawo. Awo. Mais le possible o. Mais le possible. Oui. Ba ele va wɔ nublanui mais chef de file de l'opposition mais parti de élection présidentielle. O le se nya élection présidentielle quoi ANC 20 et monsieur Agbeyome 20 Goge va le to mianchi. O se comme Edefu. Edefu. Ya no direct. Edefu. Mais na le élection Togo gbele chaque 2 ans alors chaque presque 2 ans élection barbara. Du que local va puis chaque 1 an et demi puis élection Togo. Le barake. Donc ne mi anto mi o de terrain via le local le législatif Togbana. Amandre ke mi jo kpɔ ya le. Mi jo so wo do. Mi ma ga élection puis bien ga va gblé moral ne vi ke kpɔtɔ na mi o. Mia wɔ dɔ. Maintenant, le législatif, aujourd'hui, il y a une législative. Après, il y a une locale. Que moi, le le corps de Fifiade. Il y a focalisé 2025. On le sait pas. Il y a un bout de cas. Il y a un conseil. Mais bon, bon, grand, bon, j'ai répété la même chose. On le sait quand même. Mais il y a de toutes les façons, nous sommes candidats d'ailleurs, mais se désolidariser. Kenya, Goulin, on y a un peu. Et puis, après Jean-Luc Omao, 22 décembre, 22 février, elle m'a quoi, Mais oui, voilà. Oui, mais quand tu le On eh, mi mi on kudo adodo. Oui. Mse novi ya kompo, kompo ole tona USA bio bena wa d'accord avec droit. Alors, mo confirmer ya ko ba na o ble. Ah d'accord. Avec certitude mais consigne. Oui, le on a consigne avec. Wa d'accord avec la nia. Nia. Nia pour le moment. Na le ke mi le fom do. Candidat le ko auto o de o de wa de ko de go. Eh, di candidat oni pour le moment. Di candidat, on de ouais programme ato mia po. Allô? Ne kuko ne nu ko lo ke ya. Ame se me ke ke fudu pa me le do aje se nkume shu ole wona. Ma mi me su ga me su mi politique. Uno de mo ma go programme de go. Puisque ne mi ma tene pa jo pa me nkuite pa me. Be jere ka yeto. Enya ko le ke ko ko. E ba yi na kwa bo. En ko lo en ka mo ko lo wa comme si c'était. Mi le tene ko. Mo programme de to kan bo. Mi ahlen. E mi hlen ya. E mi le ya dome. Adome bi o mi yin Abusame. Enyo ah enyo. Ofito e yale. Ahoto fo yan sigbe ya. Kebe wo sen ya, kebe gome la wo pe ya. Ahoto agboyo me ya. Emeke ye la ba wo ya. Fabre ya, emeke ye la wo ya. Ok, ame porte ami de da pa de kongo. Ole so parce que nous ama mo toto yo fo parce que nous da desi ya de. Nous so gati de me, on la kula gangan to juma. On peut da desi me pa on la wuri. Ah te peu ko do mi. Et la me te la buba. Ole so donc te peu ko do mi le desi ya me on yo an. Ban ahoto fo nya singe. Ahoto fabre. Fo me. Ame porte ama mo to ma mi le po nya. Ame porte mi mi ka ba ke gbolo. No fun kon boy. Donc ne mi so me ton be programme mi la hle. Donc eh mi la ga me so mi la de enya de go. Me mi o mi po mi na de. Be. Templier be nye ŋkɔ me le gbɔn lo. Mi me ka tso me kpe le Templier. Ŋkɔ me le kpe le. Ŋkɔ me le kpe. En tant que USC vraiment ke ɔdɔa. E sɔ kpe fa. E nya je peux pas la mon ye ŋutɔ ɖo USC me. Edɔ ke wɔ ye ŋutɔ sɔ hun ye wɔ. Ene gbe ŋutɔ ma se ma se ye. O le te gɔme. J'ai ma j'ai ŋutɔ ɖo liberté démocratie mi le. Ale te gɔme. Eh alo. Ke mi nɔna mɔdodo da mi gaz. O so dɔ ƒo ɖe mía ƒu du, mía dɔ afɔkpɔa, mía ɖo ʋu lome aya kra, avec le vide de la route, avec wɔ le gɛdɛ ne fogil, dziɖuɖu awɔ ɖeke, atrɔ gbɔ va, awɔ ɖeke ɖeke, gade mo la yi Accra, zi atɔ̃ le kɔsiɖa ɖeka me, zi atɔ̃ le kɔsiɖa ɖeka me ɖe Togo be nye ŋuti ko ya ɖe, ame ɖe, ame ɖe ɖo ɖe ʋua na ma. Ŋutɔ koe na. Ne ŋutɔ nyea. Oui. Ame ɖe, ame ɖe na ŋkpɔ nuɖu kpɔa. Donc ne ŋtsã wɔ avum kakakaka nyi kɔ va le asi nye gbea, ŋtsã ma se o miɔ frɔ ye. Ne o le ma. Ah, o nya, nya leke nya le lo kpɔa. Kulo ma ma la, mia de mia le teke ŋgbɔ. Mi mo programme ne ku kɔsɛ fɔ valide be candidature wɔ keŋ. Wo mo programme to wɔ keŋ gbɔ ya. Wa enya ke nya ma gblɔ ne kandzidzɔ kpata nyi mi na de. Enye be oui. O dzo le xɔgã me dzo le nya dɔe wɔ. Vɔ o nya me ame bu ame ɖe le te na dzi le wɔ dɔ ya ma. Nya be ke le te dzi le dɔ wɔm o. O ŋutɔ la ɖo o ŋutɔ na. 22 21 80 99 92 02 80 63 kpɔa. Míate ma wɔm ka? Míate va xɔ míate va bia ame nyawo. Ame gbãtɔ le kama na mí. Ne oui alo. Ɖoko nua te na mía. Mi da kpe ne Mawu gã gbea. Ɛɛ Warisi yɔ tso Asan. Warisi bia nya fa. Mi do gbe ne Jean Claude Romao. Jean Luc Jean Luc Jean Luc. Ɛɛ nya tonton Jean ne ma se nya gɔme mi ba le Jean Luc. Esi esi la bɔ. Nya koko aɖe egba le UFC mea. Ese me nya ke ba ɖo ese me nya wa. Ɛɛ Ese nya wa. Le mɔdze bɔ abiabia nye ke bena ɖe. Le edua me amu ka ɖe dzi ɖe kokokoa ese le dua me be ame ɖewo le gblɔ be nɔ aƒetɔ ma ba yi quatre mandat o. Wa unitɔ tsɔ be nɔ enu ya eya wo ma yɔe be quatre mandat o. C'est le premier mandat parce que wokɔ compteur ava à zéro. Egbe UFC tɔ gbɔ aɖe est-ce que mandat ya ɖe quatre mandat wa yɔe alo premier mandat ma. Enyo akpe wola ɖo ti mi zã ɖe ya oui alo. Oui, allô. Nyama xɔme tɔwo. Follow. Me ɖe ku miame nyi kɔ ɖe. Pele. Pele bia nya fa. Ndo gbe na mi kpea. Na xɔ gbe na mi. Ke le ponpoa, ele ponpoa en tant que UFC alo en tant que Templier. Parce que eye me mi la poser question de le. Voa mi le kpɔe si gbe be ele ponpo le vea kpata be plus précisément UFC. Nka ɖe dzi be míawo kpata le du ya mea ɖe. Ma fait comprendre be na UFC a un parti politique be nyi sɔn. Culte be nyi. Amewo be subɔna. Donc nyawo ya va yi vɔ. Nyawo. Culte mu nye ŋutɔ ya nɔ me culte be nyi. Donc parce que ne enya ɖe kpe molo enu ke fo be gbɔgbɔ ekpo la o. Donc ena ya ame kpɔtɔe nyɔ to le me ɖo ame gbogbotɔ to le me. Tutu gbã do se anyɔ kaka va kɔ ɖe edzi. Donc enu ke ma gblɔ ɖe. Egbea eke le funua amegãwo be nyi. Wole dza dakɔ dzi candidat ye le funu. Ne wɔ be choix ekpa egbea egba gogo na Jésus-Christ. Jésus-Christ wɔ déclaration le du ame le gbɔ bena ɖe 2020 be Faure Gnassingbé ŋgba yi akɔ. Est-ce que be ke gogo na Jésus-Christ jusqu'à présent décision wale leke be le egbɔ ɖo leke ya kpɔe ɖo. Eyi zã ɖe. Enyo akpe. Alo. Allô, bonjour. Monsieur Galo Gbɛlɛgbɔwe. Et ntɔ tu gbɛna mi kpekpe. Ne xɔ gbɛna mi. Bon, gade me bia si kpe media dakɔ na me bi dzi do eɖo UFC bi kuku ɖo bini bi bubu. Fifia eke le dza ɖo la sɔ boe mi sɔ kpe ma Israël. Bon, Jacob, mi ma wɔ ɖe ke mi. Ame xɔ kɔtɔ ame kɔtɔ mi xɔ awi. Alo. Oh, tonton Jacob, ke ko fɔn do. Mama ele me fɔn nyuie la. Sɔkè be dzɔ kpe nye nɔ. Sɔkè mi na me kpekpe atsa lo. Awo nɔnyi akpe ɖo. Mawu la dzrɔ tsã. Ede tonton Jacob. Mayele. Nya kpɔdro be nya ye ŋdi be ma gblɔ. Gbɔgbɔ ɖe eƒe ale tɔfɔ gɔme nyuie ɖe. Ɔwɔ m da kpe ne Yesu. Miawo dze ƒome kaka me kpɔ dzɔ ŋutɔ ŋutɔ. Yo. Ewɔ yi ɖe nya dzi ne mi faa. Kafla. Eke wɔ nu vɔ̃ ye koe gba wɔna nu nyuie. Tututu. Nyea ko kpɔm le fi ya, ne wòwɔ nu nyuie ɖeka pɛ na ye wòva wɔ nu vɔ̃e blave tsã, nyuie ɖeka ko wɔ nam ya ma lé ɖe asi nɔ. Tututu. Ne kpɔ dzro gba va nya gɔdze la ne Togoviwo egbea. Woma va nɔ WhatsApp dzi, anɔ vocal anɔ zu woatɔ gbe xoxo. Azu eha ɖe le Togo fi ya, kafla tsã nɔ hawa me. Ezuname woaba mo zuname si gbe. Eɖewo be kpla na zɔa le afi ɖe gbɔna nene. Nyɔnu xoxowo ma bu wa ɖokuiwo woanɔ zɔ amewo be ŋsu. Kaka la be yewoado vodu la wui ye nyɔ. Nyɔnu vivi sese na nya nye ɖeka o. Ma to vocal ɖoɖo la se. Vivi sese na mo. D'accord. Ŋutɔ bubu wa ŋuti ŋutɔ tso. Ne wa va ƒe to wa le to dza ne gblẽ ne be hameviwo be ɖe. Wone tati ame zuzu, nunya ame zuzu enyi demokrasi o. Nunya ame zuzu ye míawɔ ye du ya la nyo. Ame ke ŋutɔ ye mi le dzi be míanya mi la tati míado no zɔ amewo. Kpɔdzro kpɔ ŋdɔkusu le dzume fi ye. Kpɔdzro ɖua ya ŋutɔ ŋkɔ ke ƒo ne fɔ kpɔ. Enyo. Tó ŋutɔ kudo toawoe mu le se nu o ɖe vɔa ne wole va le ŋutsuwo ƒo wa. Fifia kpɔdzroa ke ŋuti fɔr ke ŋuti be le wɔm lea fɔr ba amewo mu le no vocal dzi le zui neni o. Vɔ miwo ko be yewo nyi opposition amea le miwo kplɔ mi ɖoa miaba amewo le zu ame nene wole gbe nya ne woabe hameviwo vi ɖe. Mama Eyi zã Hele, ɖe. akoya ka me kpɔtɔ c'est bon, c'est bon, c'est oh, avec la caméra. Oh, ah oui, alors, Allô. Ema Gometo. Oui. Bonjour, le tonton Jacob. Me de ko ni ko wa Richard Chasia. Allô, Amegan Richard. Me ga Richard. Chacha gama kitre me di ne bien ya cha. Mbere. Oui. Miaba me kpekpe am dakpe ne be nyawo keke. Ba nya ɖeka ke me ma gblɔ enyi be woabe ministre si be ke be gblɔ be yewo kpɔ ame ame adre sa wova na yewo ame ene. Ye enua va le be nɔ be ame ame adre wo le dzi be yewoaxɔ ame ame ene wɔn mea ɖe. Woŋkpɔ si be nɔ be ame sia ame le nya ye be ƒodo yewo ma. Donc no tati nua candidat ɖeka wotsana Togo va ɖe. Ne gblɔ na woabe parti me tɔ be no da candidat ɖeka míawo kpata míakpa ŋkɔ agbe yewo me míada kɔ nɛ. Mínyɔ míada kɔ nɛ. Parce que Jean-Pierre Fabre ne ɖu dzi tsã wome le dza sɔ nɛ gbe ɖe o. Donc ne ƒote agbã ne va sɔ ɖe nuwo sɔ na kpɔdro. Enyo, Richard mi da ko ya ka me nya de ta he Jacob, comment le miabe mission mi da ga. No, Question gbogbo ke mi xɔ wa. Oh, mi ja mi ja mi cɛ ma tɔ dun o. Mi wele de, mi wele de. Tɔ dun ku. Nya de afɔtɔ Richard ke jo vi jɛ mi nya ke tenu tine ro. Oh, ya mi gblɔ mi na de. Mi ma te si te gbe kpagblɔ no dakɔ na mi o dakɔ na mi yɔ. Mi le wɔ dɔ. Politique are hein. Ne me wo la yi kpɔ adakume aɖo aɖɔ ƒo kpɔ akan ɖo ave mlɔ anyi be nya yɔ. Enu ahɔhɔn be nye. Stratégie. Afɔɖeɖe atiko posé gbe ɖe dans 5 ans anɔ miawo ela atɔ rattraper o. Oui, oui. Donc ŋɖe kpekpe ko la wa. Ɔɖo ɖa kpɔn kɔgbɛ ɖo ɖa ye. Donc egbe ya mi ma te se prononcer le nya wa ŋuti. D'accord. Egbe mi la mia me ŋgbodo, mi la mia ŋgbodo, mi la mia me ŋgbodo. Oui, donc pour ma me kpɔ o ma gbɔ programme nya ye. Programme nya ya kpɔ ata wa wo me choix. Bon ne ma mo le tɛnɛ jo le tɔ o ko lo. Egbe vi jɛ de kpe ŋutɔ vivi ɖe ŋutɔ. Ibi amɔ sɛ kpɔdzo me nya yi ke me me mi nɔ ɖeka yi ke yɔ. Enya ke le gblɔ amewo le zɔn amewo wa kafla nya ma te gblɔ me Templier viwo le zɔn amewo alo nɔte ebe miato miaƒe toa egblɔ miato miaƒe toa ba gbe ne hame viwo nye nya me ke le gbɔ nye le ANC me o nye le ya bon kafla wa ŋutɔ be do wa be ha C14 wodro ku wa ŋutɔ kpɛtɛ do ha ya dre do wa dome ye amewo le Adzemeɖowo dome tsã. Adzemeɖowo dome. Nugɔme masemase do wa dome C14 atrɔ azu C4 alo C3 egbe donc ne wo ŋutɔ ŋkpɛ na dre yewo eka ŋutɔ donc enya kelia le de kɔn gbɔmɛ na efe fi menya ke gbɔ le ame gã xɔ ɖo bu ne ye ŋutɔ na WhatsApp dzi dina nge papi kpodro kpetɔ bon bref c'est Mama ame sia na ye mama me be nye. 90 ans. Ewɔ ne le ambiance bon enfant. Par exemple épiscope bubu ta lɔ nua xɔlɔ nye ne mi takine ne. Oui. O se gɔmɛ ka flan épiscope bubu la si le Benin. Ne am takine ne nyuie de o se gɔmɛ. Enua nye ambiance bon enfant. Ba politique ya kɔmɛ gɛ ko wale do nu politique me kpɔ ale. O trɔ zun ŋkpɔ ŋka mo tsuku do si Krista. O trɔ zun alo amewo la ɖu. Ne no tɔ le ma. Ne de kpodo de xɔ me kpɔ ame ɖeke ma ba hɛ o. Wa no me ado nu politique be nya mea, il faut s'attendre à tout. Ne no le ma. Wa ame ko we le juin alo le to hun bi nyɔ le yome ne ya mi de koko. O ne gba bɛ kɛ o. Wa ne politique be nya mi me yome le da kɔkɔ de wa on kpɔ zion. On kpɔ zion politique la. Ne ko nu ye gblɔ la. Mi kɛ na mi mi tagbɔm le ti o. Ma le te fɔ. Me da me si o. O le se gɔmɛ. Oui, afɔtɔ fɔ nya si gbe i me ka me si o. Question. Nya bi se yi jibi le la. Nya bi se jibi le ma fɔ nya si gbe ya. I me ma i me hame vi le gbɔ premier mandat ja wɔ le 2020. 20 20 20 20 me. Ne ba va me no da kɔ ne. Enya bi mɔ polémique o. Constitution bu ye va. Mandat tutu gbãtɔ bɛ le wɔ ya. Enu ke Togo bi ɖo anya nyimena le fɔ nya si gbea de. Eɖo possibilité la nɔ yi la nɔ yi la nɔ yi kakakakaka la ku se toa nene. Ba egbe ya de ne gawɔ kpe ya de eve kpo la te wɔ gba kudo avancé gã ɖe be nyi mi da kpe na Mawu. Ne ame ɖe m le dzi fɔ ba kplɔ dzoa nyi sɔ le 22 février wa de. Ne yi terrain dzi. Ne ba da kɔ ne o lo. Ne yi terrain dzi ba bɛ wɔ dɔ ne. Togoviwo wa dakɔ nɛ. Eye ba sɔ preuve egbea no dakɔ no ɖu dzi alo ɖu dzi o fi wa ɖe. Preuve le PV le bureau de vote pas bureau de vote miate fourni. Ne seni kudo ku kɔnjɛmɛ ye PV kele mia si ya. PV kele nu ke akɔ ke mi yɔ wa ŋdze teƒe o. Aƒetɔ zi le gblɔ va yi kpɔ be fɔnya si mi ŋgba kpɔ be aga yi troisième agba yi quatrième agba yi madablu gblɔ nene me na ye be didi ye nyi be na. Ebe me didi nyi be aleke. Wa nya de. Ee kele gblɔ nya nya ti te contre. Me da si le dzi na. Awo mais mi hiã ba pompo wa gama me. Gama ake agba be da lo alo aleke o. Ee agba ye. Eda agba. Agba wo de. Egbe ɖe fɔ le ya ɖom le yi o. Ele yi ele yi. O le te gɔme. Bɔ kisi ɖe kple me fɔ ɖe nya. Wa le tue. Ɛntsi le gblɔ ga ɖe mo ɖe ɖe. Ŋkpɔ fifi ebɔ nu kpɔa. Ga ɖe mo nu nya nu ƒo ƒo wa. Ŋgbɔme enya ko gblɔ gblɔ nya nya le be he o sɔn. Le mɔ dzi. Pa politique le ne nyi me aɖaku me le ze me kpɔ ablu akan ɖu hakpakpa ablu ƒodo ɖe me nyɔ la. Nu be nyia afɔku le ɖea virgule le ŋuti o ɖa respecter nu keke ŋgbɛ le ŋgbɛ kɔgbɛ la klẽ no. O le te gɔme. Donc agbawo si gã me amewo ko ɖo nua ne gã me mi dzesiwo. O ɖu ame ɖewo lé o ɖu ene me nene be ɖo la bɔ. Nyawa. Ɛ o nya nya ba da dze o. Ame yi nɔ ŋkɔ ne ne be nua nye hui ne. Enye Jean-Luc Homawo le gblẽ. Be yi ɖo aleke be ne. Ɛ ɖo ene. Togodo ame e. Si le ame tsitsi be nyi ɖe. O ehame ehame mi le. Ɛ gale me wɔkpɔ gale me wa ne mi ami de va le bi dzi ame mi dzo ema kpɔkpo. Ɛ no ve gble de la ve gble de asi conseil ko le gã me. Mi ke va dzɔ na ema. Kaplan bi se fɔ nya si gbe ya. Kele kplɔ dzo ame sia be nya be se na. Ne amewo ƒo ƒu le kɔnte mi kakakaka ame comité restreint butu nana dzi wɔbe wɔtrɔ lé na nyɔ la si ami ne la tutui eye la plɔk na mi. Aƒetɔ fɔ nya si gbe ke bia dakɔ le 2015 me ke wòava zikpui dzia ayi le tɔhe ma da dzia enya togoviwo nya be nɔ be ime fɔ amatɔ mɔmɔ ke azɔa eɖe nyi mada social aƒetɔ Jean-Luc Homawo le gbeme keme ɖe ime manda social le fɔ amatɔ mɔ edze le Togo manyigba dzia. Kpɔ me nya nye dana dzi o. Manda social ma ke egblɔ nye ŋutɔ ade ŋgbo dome ne fofo nye ɖe yɔ me na ŋdo awu jaune. Sɔ wini be kuku tsɔ ɖe dza ɖo. Wotɛ le campagne game ŋutɔ gbogbo ɖe. 2015 le campagne gbogbo ɖe ŋutɔ. Ena ke ahua dzɔ ɖe dzi. Mɔnɔ etsɔ dzɔ mɔnɔ be mi ŋuti game. O mi ya mi lɔ dɔ ɖe affaire wɔn ŋuti. Ah d'accord. E ɖe ke ahua dzɔ ɖe dzia. Ŋdengbo dome ne. Parce que mi ŋtsam gblɔ mo no d'accord na mea. Ahua so mi kafla. Ewura mea de amewo décision si na kan le gbe kpɔna ŋkume ne zan dome. Zan dome. Alo ŋdadze. Waaw. Amea nyi ba kui mi na nyi. Mme ŋdengbo dome no 5 ans. Amea tɔ 1 an et demi dzi kpa ahua dzɔ. Edu apozi kpa ma me afɔ ɖe tagbɔ mle se o fu ɖe kan e ma te o e na ŋgblɔ be ke miatɔ o be na be o communiquer wɔn nyanyi nɔ d'accord o le se gɔmea parce que mi ɖo tɔn so ya ma de nu gɔmɛ wu nenea o le se gɔmea donc ce qui voudrait dire ce qui voudrait dire egbe ke mi na fɔ da de e wɔ ebe dɔvɔ ebe bilan trɔ remettre en cause ne ame ɖe dzi la xɔ te bɛ ne be dzi be gbãgbã pe. Ajo campagne, ajo campagne, ajo campagne contre. Démocratie be sans wa. Vɔ na ame ɖe ya tite me ya tɔ zo du yi ya mi ame temple yo mi ma lɔ ŋgbe alo sɔ. O mɛ ba tɛ wɔ ɛtsa o de. Mais non c'est nya ko enya wa ya mu kan o. Ah o nya ba me le tɛ fɔ. Wa na ame ɖe me ya zigidi yɛ la do wa. O la dogo la dogo mi ata ame ɖe le mɔ dzi. O zigidi ale kele. Parce que ŋkume ko egbe. Miatɔ wa miatɔwo opposant wa n'o da kɔbɔ kpɔ la tso ɖe ko ɖe xɔme o la mla anyi la dan lɔ kakakaka ne kpɔtɔ enu awetri ye ɖeka evɔ kpɔnuko dzo gatɔ ɖa egbea fɔ nya me ke nye directeur de campagne xoxo fɔ nya ebe nya me ko nyi fún foka le kɔƒe me xoxo fɔ nya me ke lɔ dɔ le fi ne xoxo nya me ko lɔ ɖe ele ko tɔ me nya wa kafla la ele ko me ko tɔ me nya sɔ wa tɛnɛ ti kpɔnɔ agbe sia gbe weekend yɔ nya fi gom to kaka ba kɔa ko tɔ ca ne opposition akpa yɛlɛ ke bi kɔɛ do opposition akpa jɛ lo ma sɔ nye kpodo akpa dzi opposition parce que nya leader politique ni leader politique il m'a nɔ propos de fi ya bɔ polémique o egbea wɔn tɔ le gbeme force démocratique o le to kama nya ke ya aƒetɔ aƒetɔ agbe me kɔjɔ xɔlɔ vevie be nyi parce que egbeme force démocratique o le to kama ya Fabre tsã le l'opposition me ŋkɔ me enu ke mi nye gbea ɖe me na o di be yewoaɖo candidat unique de l'opposition voa egbea ŋganyi candidat unique de l'opposition eto la si des candidats de l'opposition ame ɖewo nyi unique ame ɖewo nyi de leur parti ame ɖewo le gbãgbãgbãgbãgbã donc souvent ke mɔsɔ nye kpododoa ŋute vɛ me o eye nya donc opposition tɔa eneke de mi nyana mi na de miabe vuwɔwɔ aɖe kpo mi ma ne mia nɔnɔ dome eye dzi kpo gala tɔ ya ela ɖevi na wa wa ŋutɔ be nye nyi kpɔtɛa nya yi ma te gblɔ ne gbe parce que dernier moment òun ŋutɔ ɖeke la va nɔ urne me la nɔ isoloir la me la sɔ ame ke dzro wa o ɖeka me nya wɔ nye o ɖeka me nya donc egbe ne nye ma te ƒo gbe bena ame ya wɔ ɖeke me o vɔ ele gbe wotɔ wunu be yɛn le tɛkɔ ame sia programme lo ebɔ ne gbe to kɔ ame ke tɔ kɔ programme tɔ kɔ ke be nyɔ kɔ mia mia dɔ gba vɔ fɔ nya si be le soutenir du moins nu gɔme ya. Oh, nye gblɔ ne. O parce que leke. Nye gblɔ ne o. Afɔ tɛ jɛ kuma o. Ahaba. Game ti tɛ ne ti la. Nye ƒo nya tɛ la. Kemi de gblɔ de. La. Ye nye be. Même tɔta. Ne nga le soutenir ahotɔ fún asigbea. Togo bi nye me droit nye. Jɛnɛ o bɛ nyi la. Droit bɛ nyi la. Eh bon. Amene ma dɔn po da mi o. Ne ne ke ne va le soutenir ne ma soutenir agbe me amene ke ma o ne me soutenir Fabra. Fabra ma te soutenir janfɛ. Oui. Ma me dia goge. E wɔn keke ça dépend. Kadodo. Ko le mia dome. Le mi da de sia Le Fabre kple agbe kple fɔ nya si be nya me wo nya me ko kpe na ya. Ɔ yi laganga. Laganga kele de tiɛ bɛ. Ame kɔtɛwo ya la yi wo nye de tiɛ bɛ. Afɔtɔ yalu ke ma o. Fofo. Akpe kaka. Dɔw nya kpe. Yole dɔdzi kaka. Mawoe. Ɔnɔ do ŋusẽ. Mawoe. Mi gele campagne game vɔ kɔa de. Ale kpɔtɔ le mi ka jɔ wa mɔ tsi le fi. Ale mi le kpɔ campagne ɖo wa. Míatsɔ wa kasi ŋku ɖe ŋuti. Eyo. Ŋuti kanɔ bɔkɔ na mi. Yo. Mi sa yi te kpe tɛvi kɔdzo wa. Mía mɔɖaŋdɔwɔlawo nye. Míagado go za bye bye.